E el bocia co so fradel pi vecio che l'è drio par ndar fora: "Ciano, dove che te va?" "Son drio ndar fora, son drio ndar al cinema." "E vegno anca mi." "No." "E vegno anca mi." "No, ti te sta casa." "E no, mi voi vegner co ti." "No, te sta casa." "E mi lo digo al papà." "No, no, sta bon, sta bon, shh, sta bon, dai, dai, te porto fora anca ti, dai." Lo porta al cinema e lì va dentro al cinema, ghe paga l'ingreso, te a pausa de primo tempo, secondo tempo, lì ghe ciol el popcorn, e la Coca-Cola, e le patatine, e intanto che ndà via 25 euro tra entrata e magnare e beve. E a sera dopo l'è drio par tornar fora, so fradel de novo, vestirse, pronto par ndar fora. "Ciano, dove che te va?" "Vai fora co me morosa, vai fora, va ben?" "E vegno anca mi." "No." "Vegno anca mi." "Scolta, te me à za costà 25 euro ti ieri sera al cinema, e el papà a mi no me torna indrio chei schei lì, va ben?" "E mi voi vegner co ti." "No, ndar fora co me morosa." "E vegno anca mi." "No, t'ò dito de no." "E alora mi lo digo al papà, cusì lu te bastona." "Shh, sta bon, sta bon, dai, te porto fora, sta bon." E lo porta fora sto boceto, lo porta fora, lo porta a la sagra paesana lì de giostre, e altaena, el tagadà, qua e de là, e schei qua, e magna, e bevi, e popcorn, e zucaro filato, e la Coca-Cola, e lì n'altri 30 euro che ndà via. E te vede che dopo un pochi de giorni el fradel l'è drio par tornar fora de novo. "Ciano, dove che te va?" "Scolta, son drio ndar a farme meter in culo. Vien casa presto alora, sato?"